Jotono hambai. Belaino uanama singcha tei chwng khanangjak je thangnai miya salsani age jebabe somajdrohi, somajni dushtikriti bahini, jebabe Bharatiya Janata Party thangnaio borok jara Takarjala mondolo bo same ghotona khaikha, chini Takarjala mondol no hoite je party office udbodhon khaijakmani. Abono haino hai teisa repeat khainai borok. Tabuk Mandai Bidhan Sabha ni bisingo je party office Khumulwngo khaijakmani, abono haino hai o je sontras bahini rok, borok teisa haino hai norok nukkhana, chini desh ni Pradhan Mantri theke romwi desh ni Rashtrapati. Abono karwi chini Tiprasa rok jeno besi gurutto rwi, jeno besi importance rwi wngnai chini Maharaja Bir Bikram no chwng emon bhabe sonman rwi mano, Maharaja ni photo suda borok yago ba chiliya. Tabuk ang norokni madhyome obono sawnai je hasteni je chini takhuk bukhurok norokno uansukna kwlai sinai, jara Maharaja Bir Bikram no sonman rinai ba judi borok uansukman tongkha hwnkhe borok kuno dino Maharaja Bir Bikram ni photo haino desh ni Rashtrapati ni photo no, desh ni Pradhan Mantri ni photo no borok jebabe norok nukkhana, tasing chwng nukkhana, se phunukha, bo obostha khai ekta chini bubagra ei Maharaja Bir Bikram ni je chini naithok Tripura no swnamwi kwlangmani, chini Tiprasa no aswk khe naithok khai tisa kwlangmani, bini photo no tini o jara somajdrohi rok abo hai khai leta peta khai swnamwi nai emon babe obostha hamya khai rikha. To aboni bagwi chwng Bharatiya Janata Party ni hoite chini tini kaisa pradesh ni hoite protinidhi dol phaikha, chini all MDCs, oroni local mondol, chini mondol, dui dui mondol, Takarjala tei Mandai mondol ni protinidhi rok bo tongo oro. To chwng tabuk party office chwng naikha, naimani pore chwng tabuk thana o thangnai, ebong thana malainai chwng thana bai kok sanai, jara FIR wngkha, jeni bung FIR wngkha, borok tabuk suk jora bwswk arrest ba wngkha, ba bo porjaye tong case chwng abo kok sanai. Abono karwi norokni madhyome ang tini kaisa barta ri kwlangnai, je borok phano khaikha, je somajni, somajdrohi rok phano khaikha, borok kunu dino banchi ma glak, borok uansugwi tongo, chwng omono khai kwlang thaka, BJP chwngno kunu khai glak, ba sorkar kunu step naha glak hinwi o uansukmung tongkha khai borok uansukmani bul. I mane chwng omo tini malai thangmani poreno chini state ni Honorable Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jino chwng thangwi malainai ebong immediately borok jate arrest khainai ainni aotaio je saja prapto rinani sudu borok o jaga elakano nosto khainani bagwi simiya. O elakani Tiprasarokno o jagani shanti shrinkholano nosto khainai, orai porai khainani bagwi jara chokranto khainai, borokno somajni borokbo kunu dino posroi ta ridi ebong jeswk mansak aini nojoro borokno aini aotai tubudi. Karon tangwi hinkhai ek duijonni bagwino somaj nosto wngo, ek duijonni bagwino parabo nosto wngo. To aboni bagwi tini jara o jaga o party office sokchanai ba swbainai borok nischoi somajni somajdrohi, karon political o dristibhongi bibhinno rokomni wngwi mano, political o dristibhongi uansukmani alada wngwi mano, hai hinwi kaisani party office no kaisa swbainani, kaisani nok no kaisa thangwi swbai rinani abo kebono odhikar kwrwi. To aboni bagwi chini tini protinidhi dol jara phaimanjak phaikha, chini pura team jara o samung sitra hamya khainai borokno chwng anyhow chini jehetu o jaga already FIR wngjak, chwng tabuk thana thangwi kok sanai, OC rokbo kok sanai, kok samani pore chwng teisa Chief Minister bai sarigono chwng malai thangwi kok sanai, jate immediately borokno action nana wngthu, arrest khaina wngthu ebong aini aotai jate borok teibo kubuni borokno ba kubuni jaga thangwi nosto khaiya tei parano osringkhol khaiya tei nijera moddhe bulai tokya khai mane wngya tei chwng o jinisno step naharnai. Karon tangwi hinkhai tini o jaga hai khe gotona wngkha, tabuk BJP bo palta jobab rina thangkhe to walaimung sitramung phaisinai para o, nijera moddhe bulaimung phaisinai, to chwng BJP rok chwng kunu dino walaimung keboni party bo swbainani, kebo nogo thangwi bunani, kebono habwi toknani abo chini kunu lokho kwrwi ba chini kunu party ni rules regulation o phaiya. Chini kaisa naharmung je somajo protekta borokno, somajni protekta elakano unnoyon khai twlangna bagwi chini protekta jonoprotinidhi theke romwi chini MDC, chini MLA, chini montri rok, chini hasteni mukhyamantri, chini MP rok jotono o Tripura rajyono kaham khai twlangna bagwi se chini lokho. Kintu chwng dukho ebong omo hai khe prokash khaina nangkha je chini Kungthaibara elaka o omo hai khe somaj sontras bahini rok party office no hai khe swbaiano, chini Maharaja Bir Bikram ni photo no atwi khai swbai rwano, sokchai rwano, chwng kunino believe khai maya. Tabuk jara borok kuno bo political party o tong, abo bo chwng sai maya. Bo dol ni borok chwng abo bo sai maya, jara somaj sontras bahini jara tongnai, somaj sontras bahini borok kunino kuno party ni borok wngwi maya, kuno dol ni borok wngwi maya. Borok jesa dolo phan tongkhai, borok o dol nosto khainai ebong dolni sringkhola nosto khainai. Aboni bagwi norokni madhyome Chwng hasteni lukurokno omono barta rinai, somajdrohi ba somaj sontrasbadi rokno norok bo jekheno phano nukha khai borokno romwi nai police ni aotai tuna bagwi norok police no sohojogita khai di. To abono o koyekta kok sawi chwng tini je chini visit, chwng tabuk chini police proshashan bai kok sanai, o case bo status o tong, bo obosthai tong, chwng kok sainai. Poriborti somoy chini tini sarigo mukhyamantri already chwngno nirdesh rijak je o bisoytano chini mukhyamantri theke romwi chini state president totha sangsod borok jotono o jinisno ekdom okkhore okkhore babe reporting nai tongo je agami dino bahai khe borokno o jagani elakani bahai khe o elakano susto sringkhol khainai, o elakani borokno development khai tongna bagwi, o elakani borok jate kuno jagao kuno mahai poribesh hamya o jate kwlaiya twi abo aini hoite ba chwng Bharatiya Janata Party ni hoite bo chini ekta uddog tongnai. FIR khlai. Isa tini tam bagwi thana phaimani. Tini paisingo norok nukha khna je chini Mandai Bidhan Sabha ni bisingo je party office swbaijak kha, abono twino chini miya mondol hoite o jaga FIR khaijak kha. To chwng paisingo chini o Radhapur PS ni OC bai kok sakha, OC bai kok sawi jate jara o ghotona khaikha, party office thangwi swbaikha, borokno jate aini aotai tubui nai, saja rina wngthu dati dati, abono twibo kok salaikha, ebong chini o jagani OC saheb bo sakha je borokno dati dati ni chwng romwi nai, aini saja rijakna wngnai. To jehetu Khumulwngo kichu din age incident kaisa ghotona wngwi thangkha ba, abono twi proshasonni hoite bo onek pressure o tongo, aboni bagwi duita duita case borok ekdom strong bhabe no investigation khai tongo, ebong somoi mote borokno se bhabe no aini bebostha naharjaknai. Chwngno bo police proshasonni hoite asas rikha. Khorok bwswkni bumungwi FIR khlaijakmani? FIR o je sombhoboto dui theke tin jon ni FIR khaijak khna, to abo to borok aini bisoi borok kaham khai abo cherwi nai sabo khlaikha khaiya borok, abo borok se saima sinai. To jara je borok rokno kisa nugwi hoito ba o spot o nukha, bono mungwi rijak kha, tabuk borok logi bwswk jon tong, abo to police rok saiman sinai rom, jokhon borokno arrest khaijaknai, obossoi borok saimanai borok logi koto jon tong, sabo thangwi khaikha, abo jotono poriskar wngwi thangnai.